kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu wa mbinguni kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, niseme nini kwako Yehova zaidi ya kusema Mungu mwenye nguvu na uweza, ninasimama kwako, ninatakasa, ninakomboa uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke. Wewe uliye mwanamke, sema ninakomboa uzao wangu, mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Wewe uwe mzaliwa wa kwanza mpaka aliye mdogo. Mungu wangu na Baba yangu, tamka mwanamke uliyesimama kwenye madhabahu hii, tamka mwanamke uliyesimama kwenye madhabahu hii, madhabahu ya Kristo Mkombozi Ministry. Mwambie Mungu ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kufanikiwa. Najikomboa kwa jina la Yesu. Ule mlango wa kuonewa uliowekwa wazi na Shetani, kila anayekuja kwangu ananionea, kila anayekuja kwangu ananitenda mabaya, kila anayekuja kwangu ananitendea matukio. Mwambie Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mwambie mimi ninakombolewa, ninajikomboa kwa damu ya Yesu. Ninatumia damu yake Yesu Kristo kukomboa maisha yangu, kukomboa maisha yangu, nakomboa hatua, nakomboa maono, nakomboa malengo, nakomboa kwa jina la Yesu, nakomboa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu uliye hai, mfalme wa amani, nimesogea kwako, nimekuja kwako. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, asubuhi ya leo naleta kanisa lako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, ninasogea kwako na kukusanya kanisa lako, nalikusanya kanisa lako. Mungu mwenye nguvu, Baba nakomboa uzao. Wengine wametupwa kwenye pombe, wengine wametupwa kwenye anasa, wengine wametupwa kwenye zinaa, wengine wametupwa kwenye sigara na madawa ya kulevya. Mungu wangu na Baba yangu, naachilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye ukombozi unaofanya. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Wewe mwanamke ambaye, wewe mwanamke aliyekosa uzao, yupo mwanamke aliyekosa uzao, yupo mwanamke aliyekosa uzao, yupo mwanamke aliyekosa uzao. Mungu wangu na Baba yangu, na leo tunaombea uzao wa mwanamke, ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Yupo ambaye amekosa uzao, Baba amekulilia wewe apate uzao kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, achilia uzao, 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 achilia uzao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, achilia uzao, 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 achilia uzao kwa damu ya Yesu. Achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao. Damu ya Yesu, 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 komboa, komboa, komboa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, komboa, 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 komboa uzao wa mwanamke, komboa uzao wa mwanamke, komboa uzao wa mwanamke, komboa, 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 komboa mwanamke na uzao wake, komboa mwanamke na uzao wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, achilia uzao, komboa uzao, komboa, komboa, komboa kwa damu ya Yesu, komboa kwa damu ya Yesu, komboa, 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 komboa kwa damu ya Yesu, komboa, komboa kwa damu ya Yesu, komboa, komboa kwa nguvu na uwezo wa Mungu, komboa, komboa kwa damu ya Yesu Kristo, komboa kila uzao, uzao ulioshikwa na Shetani, uzao ulioshikwa na Shetani, uzao unaopambana na Ibilisi, uzao unaopambana na nguvu za giza. Natangaza leo kila uzao, nasema uachiliwe, uachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uzao nasema uachiliwe, kila uzao uachiliwe, uachiliwe kila uzao, kila uzao na uachiliwe, kila uzao ulio mikononi mwa Shetani, kila uzao, kila mwanamke aliye mikononi mwa
wa shetani natangaza achiliwe, achiliwa, achiliwa. Umepoteza fursa, umepoteza fursa, umepoteza maono, umepoteza watoto wako, umepoteza fursa. Hawana kibali, mahali popote wanaenda wanakataliwa. Leo kwa jina la Yesu natangaza kwa uwezo wa Bwana, kwa nguvu za Bwana, shetani ameweka maroho ya ulevi kwa watoto wako. Wewe ndiye uliyezaa, shika tumbo lako, mwambie Mungu, mwanangu niliyezaa ameshikwa na pombe, ameshikwa na ukahaba, ameshikwa na uzinzi, ameshikwa na uasherati. Mungu wangu na Baba yangu, ninamtoa, ninamkomboa katika ukombozi, katika yale yaliyomshika, katika yale yaliyomkamata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, nilikuwa siombi, naona ibada mzito kwangu. Mungu, naomba leo nikomboe. Nimejijua mimi ni mwanamke, nina baraka, nina maono ya mume wangu, nina maono kwa ajili ya yule ajaye, nina maono asinikute nimeharibika, asinikute nimeferishwa, asinikute nimeharibikiwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo, wewe binti uliye mahali hapa, mwambie Mungu akutengeneze, mwambie Mungu akutengeneze, ili yule ajaye aliandikwa kwa jina lako acha kukute bado upo salama, hujaribikiwa. Unafaa kumbebea maono, unafaa kumbebea maono, na yeye aliyemtimiza maono atayatimiza yakiwa salama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninasogea kwako Baba, ninasogea kwako Mungu wangu na Baba yangu, Mungu wangu na Baba yangu. Neema ya Mungu aliye hai, neema ya Bwana aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wangu na Baba yangu, Mungu wangu na Baba yangu, ninatembea kwako, ninakuja kwako, nasogelea kwako, nasogelea kwako, nasogelea kwako. Nalileta kanisa, naleta kanisa, naleta wanawake hawa waombolezaji. Mungu wangu na Baba yangu, neno lako linasema ya kwamba, Mungu wangu, neno lako linasema Petro alivyokamatwa, Petro alivyowekwa gerezani, wanawake waliomba. Wewe Mungu kasikia, ukatuma malaika wako, akaenda gerezani, akatoa misingi ya gereza, ikatetemeka. Kwa neema ya Bwana, kwa imani, ninaamuru kila gereza lililokukamata wewe mwanamke, wewe mwombaji, wewe uliyebeba fimbo ya chuma, funguka ulipo, funguka ulipo. Wewe mama uliyeshikwa, wengine wamewekwa vichaa, wengine wametupiwa vichaa, lakini Mungu analo kusudi juu yake. Wengine wameteswa, shetani amewashikilia kwa vichaa, shetani amewashikilia kwa masikini, shetani amewashikilia kwa masikini. Wengine amewanyima kibali kama Esther ambavyo alinyimwa kibali kwa mfalme. Leo natangaza, Esther aliomba, Wayahudi wote waliomba kwa ajili ya Esther, akapata kibali, akapewa kwa mfalme. Na mimi nimesimama kwako, nimesimama kwako, Jehova Shama, Jehova Jire, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ya kwamba hii ni saa ya watoto wako kufunguliwa. Hii ni saa ya watoto wako kuwa huru kwa jina la Yesu. Saa ya uhuru wa watoto wako, saa ya uhuru wa binti zako, saa ya uhuru wa mwanamke, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, saa ya uhuru wa mwanamke, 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 saa ya uhuru wa mwanamke. Na achilia damu ya Yesu, saa ya uhuru wa mwanamke, na achilia damu ya Yesu, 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 na achilia damu ya Yesu juu ya wewe mwanamke. Na achilia, natangaza saa ya uhuru, saa ya uhuru wako,
saa ya uhuru wako, saa ya uhuru wako, saa ya uhuru wako, saa ya uhuru wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya Bwana, leo ni saa ya kufunguliwa, saa ya kukombolewa, saa ya kukombolewa. Natumia damu ya Yesu, natumia chumvi ya uzima, chumvi ya ulimwengu, natumia maji ya uzima. Je, yakasema ndiye maji ya uzima, anywaye maji yake hataona kiu milele. Akasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibiwa itatiwa nini hata itakapokolea? Bali itatupwa na kukanyagwa. Mungu wangu na Baba yangu, ikawe chumvi kwao, ikawe chumvi ya uzima, ikawe ni chumvi kwao, ikawe ni chumvi kwao. Wafunguliwe, wakombolewe, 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 wakombolewe. Jaye na uzao, jaye na uzao, jaye na uzao, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu. Tawala leo, tawala sasa, tawala sasa kwenye maisha yao. Jesus name. Tawala, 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 tawala. Maisha yule mama, maisha yule mtoto, maisha yule binti, maisha yule uzao. Ukumbuke na Bwana, kumbuka na Bwana. Neno la Bwana likasema, ole wa nchi na mahali, kwa maana yule mshtaki wenu ametupwa kwenu, ametupwa kwenu. Leo nataka nikwambie mama, yule mshtaki wako ametupwa kwako. Leo ametupwa kwako, naye na hasira alikotoka amepigwa, anataka malizia hasira kwako. Usipokuwa makini ataharibu kila kitu. Ndio maana alipoingia kwako aliharibu kila kitu, aliharibu uzao, aliharibu uchumi, aliharibu milango, aliharibu kibali chako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tawala Bwana Yesu, tawala Mungu wa mbinguni, tawala Mfalme wa amani, katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Kuna linalokushinda. Endelea kuomba mwana wa Mungu. Huyo unayemwomba, uliyemwonyesha hiyo imani unayotumia kuomba, hashindwi. Hashindwi, hashindwi, hashindwi. Nilipili kushindalo wewe Bwana, nilipili kushindalo wewe, nilipili kushindalo wewe Bwana, nilipili kushindalo nilipili kushindalo wewe Bwana, nilipili kushindalo, nilipili kushindalo wewe Yesu, nilipili kushindalo wewe Mesia, wewe Mesia, wewe Mesia, wewe
Nilipili kushindana wewe Bwana, nilipili kushindana wewe Mesia.